kuulad podcasti Tervise Progress. Minu nimi on Helle Tants, olen health coach ehk ilusas eesti keeles kutsun end tervise arengu treeneriks. Nii nagu elus ikka, nii ka tervises. Suured muutused algavad väikestest sammudest. Saade on loodud selleks, et anda sulle mõtteainet, mis võiks olla sinu elus. See väike muutus, mida oma heaolu parendamiseks sisse tuua. Sest omast kogemusest tean, suured muutused on võimalikud, aga need sünnivad läbi järjepideva progressi. Head kuulamist! Tänane saade keskendub infrapunale ja punasele valgusele. Ja ühest küljest võtsin teema ette sellepärast, et ma olen lihtsalt väga suur infrapuna valguse ja erinevate seadete austaja, aga teisalt ka sellepärast, et neid erinevaid seadmeid tuleb turule nagu seeni pärast vihma ja tundus oluline rääkida läbi, et kuidas ja mingit toodet siis üldse valida, mis on erinevate toodete kasutegurid. Seega ma räägin täna esmalt, kuidas üldse vahet teha punasel valgusel, lähi-infrapunavalgusel, infrapunasauna nii-öelda lampidel ja infrapunamatil, et millised on siis kõikide nende erinevate seadete potentsiaalsed siis kasutegurid ja millal midagi enda toetuseks valida. Räägin muuhulgas ka sellest, mis vahe on Soome saunal ja infrapunasaunal ja ühesõnaga omast arust olen kokku pannud siia saatesse kõik oluline, mida sa võiksid selle teema kohta teada. Suuresti saab tänane saade olema keskendunud punasel valgusel, lähi-infrapunavalgusel ja infrapunasaunal. Ja räägin ka infrapunamatist. Aga ennem kui üldse hakata rääkima, et mis seade millal on oluline, siis on oluline aru saada, mis nende kõigi vahe on. Sest tihtipeale öeldakse punane valgus, et see on mingi punase valguse lamp, aga seal sees on näiteks juba lähi-infrapuna lamp sees on ju, või et räägitakse sellest, et kõik peaksid käima kindlasti infrapunas saunas, aga ei räägita võib-olla siis infrapuna sauna ja siis selle infrapuna paneeli erinevusest, et võib-olla siis alustuseks üldse, mis asjad need kõik on. Sest kõik need kolm kasutavad valguse ja sooja jõudu, lihtsalt nende eesmärgid või sellised mehhanismid ja kasud on pisut erinevad. Ja alustades võib-olla sellisest punasest valgusest, punase valguse teraapiast, siis see on selline valgus, mida siis teatud seadetes, mis lubavad sulle erinevaid tervisekasusid on ju, või siis ma ei tea, naha muutust või mis iganes on ju, siis seda valgust kasutatakse kindlas lainepikkuses. Ja tavaliselt see vahemik on siis 620 kuni 670 nanomeetrit. Selline hästi nähtav valgus ongi punane valgus on ju, ja sellises LED-paneeli vormis teda tavaliselt kasutatakse. Ja mida ta tavaliselt siis teeb, kui on hea kvaliteetne selline seade, on see, et teadus vähemalt praegu oskab kõige selgemini toetada seda, et see punase valguse teraapia sellel õigel lainepikkusel siis aitab stimuleerida kollageeni tootmist. Ta parandab siis naha elastsust, ta võib vähendada peeneid kortse, et seal juba on ju erinevates uuringutes erinevad tulemused, aga võid juba vabalt näha seal 8 kuni 12 nädala jooksul, et naha tekstuur ja toon märgatavalt paranevad. Et ta ei ole selles mõttes mingisugune nooruse eliksiir, aga ta aitab rakkudel endal paremini töötada. Ja see on tegelikult üks võib-olla selline kõige suurem kasutegur, mida siis tegelikult see punane valgus teebki, ongi see, et ta neeldub sinu nendesse rakkude energiajaamadesse, mitokondritesse. Ta hakkab seal mõjutama ühte ensüümi, mille tulemusel siis vabaneb lämmastikoksiid ja paraneb vereringe. Ja lisaks nendele kõigele on ja sellele kõigele, mida ma räägin, mis on seal võib-olla kõige olulisem, on see, et selle kõige tulemusel tõuseb raku energiatootmine ehk siis see ATP. Ja kui rakk toodab meil rohkem energiat, siis lihtsalt kõik töötab paremini, on ju. Ja see näiteks siin naha näitel täpselt samamoodi, et tegelikult nahal ja rakkudel kehal on
suurem võimekus hakata stimuleerima on ju kollageeni tootmist ja muuta seda, mismoodi meie nahk välja näeb, kui elastne ta on ja nii edasi. Aga sellel punasel valgusel on üks asi on see, mis välja paistab ja mis on selline tore asi, mille pärast enamik inimesi võib-olla seda punase valguse teraapiat või neid, noh, näiteks see mask on ja see natuke kummituse moodi valge mask, mida pannakse endale ette, kus on siis punane valgus. Et see on nagu jah, üldiselt kasutavad kõik naised seda ikkagist ju kortsude pärast, onju, aga mida tegelikult see punase valguse teraapialamp veel teeb, on see, et ta aitab tasakaalustada põletikku või vähendada põletikku, sest ta tasakaalustab neid põletiku erinevaid mediaatoreid on ju, või noh, selliseid siis ühendeid, mis siis hoiavad meil põletikku üleval. Lisaks ta aitab selliseid erinevaid tegureid tõsta, mis tõstavad meil antioksüdantseid ühendeid on ju ja selliseid ühendeid, mis siis meil põletikku aitavad tegelikult vaigistada. Et seda on näidatud nii loom- kui inimuuringutes. Ehk siis, kui punase valguse teraapiat kasutada, seda lampi niimoodi kasutada, siis keha saab tegelikult taastuda kiiremini, sul võib kehas, ma ei tea, teatud juhtudel valulikkus väheneda, su rakud saavad jällegist on ju efektiivsemalt töötada, seesama mitokondrite jutt, mida ma ennem rääkisin. Ehk siis kuigi sa võib-olla kasutad seda oma näonaha ja kortsude ja miimika võib-olla kortsude sellise parandamise eesmärgil, siis sellel on tegelikult palju suurem ja olulisem võimalik potentsiaalne kasutegur, mis siis on tegelikult põletiku vähendamine, sest nii palju on tegelikult tänases ühiskonnas sellist, isegi kui mitte kroonilist ja suurt põletikku, siis on väga palju meil väikest ja vaikset põletikku, mis on täpselt sama ohtlik, et ta kogu aeg on sul seal, tekitab vaikselt erinevaid sümptomeid, vaikselt koormab sinu keha, aga sa tegelikult ei pruugi sellest niimoodi teadagi saada, on ju. Ja see ei ole selline asi, mida võib-olla perearst koheselt ka vaataks, küll aga ennetusmeditsiini vaates on see vaikse põletiku teema hästi aktuaalne ja see, mida me kindlasti paneme tähele ja millega me kohe tegelema hakkame. Ehk siis, kui sa tead, et sul seda vaikset põletikku on või ma ei tea, geneetiliselt sul on rohkem võib-olla riske selleks, et su kehas oleks on põletik kerge tekkima, siis see punase valguse teraapia võib seal tegelikult päris mõnus selline abimees olla. Mis ta veel teeb, see punase valguse teraapia, on erinevad uuringud, ja võib-olla kõige rohkem uuritud kasutusvaldkondasid üldse, on see, et seda kasutatakse valu puhul või selle puhul, et üldse taastada lihaste nii-öelda toimimist või kui ehk siis füsioteraapias, spordimeditsiinis, et keha saab paremat verevoolu, rohkem hapnikku ja läbi selle tegelikult kiiremat taastumist. Minul endal on kodus FlexBeami siis selline, ma ei tea, vöö või, mis siis kasutab nii punast valgust kui ka lähiinfrapuna. Ja selle puhul tõesti, et kui on selline valu, ma ei tea, seljavalu on ju, või ma ei tea, siin abikaasal on vahepeal põlvevalu olnud või mis iganes kohad võivad valutada, et siis tegelikult seda nii-öelda teraapiat tehes siis see valu reaalselt lähebki väiksemaks või täitsa ära. Ja see ei ole ainult siis sellised nagu korraks tuleb selline valu ja ma siis kasutan ja saan sellest abi, vaid tegelikult seda kasutatakse ka siis, kui sul on hästi krooniline probleem mingisuguse lihase või liigesega, kus see soojus ja valgusteraapia koosmõju võib avaldada väga suurt kasu. Siis mis veel? Punase valguse teraapiat kasutatakse ka edukalt erinevate haavade või armide või nahaärrituste paranemise toetamiseks. Et seal on ka erinevaid uuringud, mis näitavad, et selle punase valguse teraapia toel siis see aitab kiirendada sellise uue koe moodustumist ja kui on näiteks selline värske haav, et siis ta aitab ka võib-olla vähendada armistumist. Ja
ja see on nüüd siis selline koht, kus muidugi peab, kui sul on tõesti mingi haav, midagi väga värsket, et siis peab muidugi arstiga selle läbi rääkima, et kui palju ja millal tegelikult seda täpselt võib kasutada. Aga uuringud seda tõesti toetavad, et neid kudesid seal ikkagist taastada. Ehk siis selle suurim väärtus, selle punase valguse suurim väärtus on see, et ta aktiveerib siis keha enda sellised loomulikud taastumisprotsessid. Et ta ei hakka sind lihtsalt, ma ei tea, väljaspoolt ta ei paranda on ju seda, et kuidas sa siis on ju, ma ei tea, lihtsalt välja näed, et kas korsud lähevad mitte ära või mitte. Aga just ta mõjutegur on see, et ta hakkab aitama rakkudel paremini või siis uuesti teha seda, mida nad tegelikult on loodud tegema. Et ühesõnaga sellised päris mõnusad kasutegurid, aga punase valguse puhul on oluline see aru saada, et ta töötab peamiselt naha ja selliste pindmiste kudede tasandil, on ju. Ja siit tulebki hästi suur erinevus siis lähiinfrapunavalgusega, sest lähiinfrapunavalgus, see läheb sügavamale. Et justkui nagu selle punase valguse nagu järgmine tasand on ju. Ehk siis kui me räägime lähiinfrapunavalgustest, siis need seadmed on võib-olla need paneelid, mida sa oled ka kuskil sotsiaalmeediast näinud, mille ees inimesed istuvad, on ju, üldiselt tavaliselt sellised piklikud kujulised sellised lihtsalt siuksed paneelid. Ja, või siis selline, jah, täpselt nagu see FlexBeam, eks ju, mida ma ütlesin, et seal on täpselt samamoodi see lähiinfrapunalamp sees ja mida siis kasutatakse erinevate valude ja vigastuste puhul, on ju. Ja lähiinfrapuna lambi siis see, mis ta on, lainepikkus, siis see on natukene ka suurem, et temal on siis see lainepikkus 800 kuni 880 nanomeetrit üldjuhul ja see tihtipeale on siis inimese silmale täiesti nähtamatu. Et kui punast valgust sa tegelikult näed punase valgusena, see on selline soe, särav, siis seda lähiinfrapunavalgust sa tegelikult ei näe, aga sinu rakud näevad. Ja tihtipeale jah, neid kasutatakse ikka koos, et samades LED-paneelides siis punase valgusega. Siis nad on hästi tugevalt üksteist toetavad. Et see punane valgus siis töötab naha pinnal ja siis lähiinfrapunavalgus töötab sügavamal, töötab lihastes ja liigestes ja närvisüsteemis. Ja toimemehhanism on tegelikult hästi sarnane, mis punasel valgusel, et see valgus nii-öelda läheb sinu mitokondritesse, aktiveerib seal selle energia tootmise, aga kuna see lähiinfrapunavalgus suudab siis tungida kudedesse palju sügavamale, siis see suudab jõuda ka rohkem lihastesse, nendesse erinevatesse liigeskapslitesse, isegi tegelikult ajukudedeni mingil määral, eks ju, et kõik sellised sügavamad protsessid, mida on veel nähtud, on uuringutes on see, et ta võib parandada täitsa verevoolu meil kehas, veresoonte elastsust, on ju, aktiveerida uute mitokondrite teket, ehk siis mida rohkem meil on neid mitokondreid, kes meile energiat annavad, seda parem, eks ju. Et sellel lähiinfrapunavalgusel on täiesti selline funktsioon olemas, et tal on see võimekus olemas tegelikult aktiveerida, et meil oleks neid rohkem. Ja siis täpselt samamoodi, kui me rääkisime ennem põletikust punase valguse puhul, siis ka siin lähiinfrapunavalgus samamoodi võib aidata vähendada oksüdatiivset stressi, mis omakorda on üks osa sellest põletiku kombost. Ja ennem ma rääkisin sellest punase valguse teraapiast, et ta aitab sellist lihaseid ja liigesvalusid on ju, et siis lähiinfrapunavalgus läheb, on ju, nagu ma ütlesin, veel sügavamale, et kuna ta seal seda lihaste mitokondrid või lihaste mikrotraumasid lausa vähendab, on ju, siis väga palju erinevaid uuringuid, mis on just tehtud sportlaste peal, siis on näidanud seda, et need sportlased, kes siis näiteks said seda lähiinfrapunavalguse teraapiat ennem
mingisugust tugevat treeningut või pärast, siis neil oli tegelikult ühelt poolt palju vähem lihasvalu ja teiselt poolt ka palju parem jõudlus järgmistel päevadel. Ehk siis ta ühelt poolt jah, mul jäi see jutt pooleli, et ta vähendab neid mikrotraumasid, aga teiselt poolt ka parandab seda, et kui kiiresti me taastume. Ehk siis hästi selge võib-olla selline näide, kuidas ta läheb nii sügavale, et ta tegelikult töötab raku ja kudede tasandil. Et ka väga intensiivsed treeningud tegelikult lähevad selle kasutamisel efektiivsemaks. Siis mida veel hästi palju lähiinfrapuna puhul uuritakse, on närvisüsteemi ajutervis, sest see valgus suudab ka läbida koljuluu. Ta suudab läbi selle tegelikult mõjutada ka meie aju energiavahetust, meie aju verevarustust ja teda on erinevates uuringutes siis on vaadatud ja uuritud, et kas ta aitab näiteks kaasa ka siis kontraumaatilised võib-olla ajukahjustused või kui inimestel on neurodegeneratiivsed siis haigused on ju, näiteks Alzheimer. Et siis äkki see oli Frontiers in Neurology, äkki see ajakiri, kus nemad avaldasid ühe uuringu, kus siis oligi näidatud, kuidas see lähiinfrapunavalguse kasutamine regulaarselt siis parandas siis erinevaid ühelt poolt neid kognitiivseid näitajaid, aga vähendas ka aju põletiku näitajaid. Ehk siis kõik sellised olukorrad, kus tegelikult meie aju ei suuda enam infot kinni hoida, on ju, asjad lähevad meelest ära, et tihtipeale seal võib olla see, et ajus on tekkinud ka mingisugune kas vaikne või kõrgem põletik. Et siis on ju väga lahe teada, et tegelikult on olemas lihtsalt valgus, mis suudab seda mõjutada. Ja mingid uuringud ikkagist on näidanud seda ka, et ka meeleolu reguleerimise korral on ju, et ta võib olla abiks. Et see on nii põnev ja selline uurimissuund, mida tegelikult tasub hoida nii-öelda jälgimise all, et mis seal kõik siis avastatakse ja mis seal välja tuleb, on ju. Kuna mina olen väga suur kilpnäärme toetamise fänn, siis ma olen vaadanud otsa ka lähiinfrapunavalguse ja kilpnäärme seoseid ja kuidas seal, kas ta omab ja millist mõju ta omab siis kilpnäärmele. Jah, naised on ju peamiselt, kellel on Hashimoto autoimmuunhaigus või siis üldse selline kilpnäärme alatalitlus, siis seal ei ole küll nüüd ülipalju neid uuringuid, aga Brasiilias tehti siis ühes kliinilises uuringus Hashimoto autoimmuunsusega naistele seda lähiinfrapuna valguse teraapiat ja neil naistel siis langes TSH tase, tõusis siis kilpnäärme mitteaktiivne vorm T4 ja põletikuvärk näitajad vähenesid, millest ma olen juba ka rääkinud, on ju. Mõned uuringus osalejad siis suutsid ka juba vähendada oma ravimidoosi arsti järelevalve all, on ju. Ja see kõik ei tähenda seda, et infrapunavalgus vähendaks või tooks sind mingisugusest kilpnäärme probleemist välja. Küll aga kui kui sa toetad kilpnäärme toimimist kogu selle elustiili ja stressimaanduse ja toitumise ja kõige seedesüsteemi, kõige selle kaudu, siis ta võib aidata lihtsalt sellele protsessile kaasa, seda kiirendada. Mis veel? Pikaealisus. Pikaealisus on kindlasti üks teema, mis lähiinfrapunavalguse puhul on teema, mida uuritakse päris palju. Et kuna tal on hästi tugev mõju meie rakkude energiajaamadele, meie mitokondritele, siis sealt on hästi kerge teha see link, et sellel on mõju meie pikaealisusele ja kaua tervelt elatud aastatele. Ja kuidas siis, mis on siis avastatud nendes uuringutes, on see, et
et see lähiinfrapunavalgus võib siis aktiveerida samasid mehhanisme, mida käivitavad näiteks paastumine või siis see cold plunging ja selline külmatreening nii-öelda on ju, et täpselt needsamad mehhanismid, mis siis toetavad, aktiveerivad erinevad, ma ei hakka nimetama neid keerulisi nimetusi, aga erinevaid selliseid radu, mis siis toetavad rakkude sellist energiatõhusust või seda, et kuidas rakud saavad tegelikult energiat toota ja kui efektiivselt nad seda teha saavad. Ja Eestis jah, inimkatsetes minu arust seda ei ole niimoodi, ma ei tule ükski meelde, ei ole seda näidanud, aga loomkatsetes siis on näidatud, et lihtsalt puhtalt lähiinfrapunavalguse kasutamine on siis seal loomkatsetes eluiga pikendanud, on ju. Ja nende rakkude sellist taastumisvõimet parandanud, et see on ka selline huvitav aspekt minu arust siia juurde vaadata, et kuivõrd tegelikult rakud või tähendab valgus, lihtsalt valgus õigel lainepikkusel võib mõjutada seda, on ju, et mis meil siin sees toimib ja kuivõrd see tegelikult saab toetada meid ka kaua tervena elatud aastate vaates. Vot, et kokkuvõttes siis, kui punane valgus siis oli see, mis meil siin naha, kudedes ja sellistes pindmistes kihtides on ju töötas, siis see lähiinfrapunavalgus läheb jah sügavamale lihasteni, närvideni, elunditeni. Et seal võib olla abi nii mitokondrite töö parandamises kui hormoonide töö toetamises on ju, vereringe toetamises, närvisüsteemi toetamises, et mega äge minu arust, mida see kõik meie jaoks võib luua ja eriti, kui seda kombineeridagi selle punase valgusega ühes seadmes. Siis on ju meil olemas veel infrapunasaun. See on nüüd siis, üks on siis, kui ma just rääkisin lähiinfrapunast, ehk siis on see paneel on ju, mis on teatud oma lainepikkusel, siis see kaug infrapunavalgus on see, mida kasutatakse infrapunasaunades. Et ta ei ole selline enam rakutasandi nii-öelda toetus, nagu need eelmised kaks olid, aga ta on justkui selline võib-olla trenn ilma trennita. Et ta kasutab hästi palju tegelikult soojusenergiat, mitte siis niivõrd seda valgusteraapiat. Need lainepikkused on seal oluliselt pikemad, 3000 kuni isegi 10 000 nanomeetrit on ju. Ja seal ongi see suur kasutegur tuleb mitte siis sellest raku nii-öelda fotokeemiast, vaid sügavast sellisest kuumusefektist kehale. Üldiselt siis infrapunasaunad erinevalt siis Soome saunast on seal on madalama temperatuuriga, on 45-60 kraadi, mitte siis 80-90 kraadi. Aga see 45 kuni 60 kraadi, selle kuumus tegelikult ikkagi läheb sügavamale meie kudedesse. Ta paneb keha reageerima täpselt selliselt, nagu teeb mõõduka koormusega treening. Ehk siis, kui ma räägin tihtipeale perimenopausist, siis üks soovitus ongi see, et rohkem keskenduda sellele tsoon 2 treeningule. Ehk siis sa ei ole nii tugevas treeningus, kus keha läheb stressi, sest stressitaluvus niigi väheneb perimenopausis. Aga et sa saaksid ikkagi sellise mõõduka koormuse kätte, on ju. Et siis jah, see infrapunasaun, ma iseenda peas olen vähemalt selle paralleeli loonud, et see on ka selline nagu mõõduka koormusega treening, et ta muidugi ei asenda trenni, sellepärast et meil on vaja ikkagi lümfe liigutada ja kõike seda on ju, aga ta ikkagi tegelikult omab head mõju, sest istudes infrapunasaunas su kehatemperatuur esiteks tõuseb tavaliselt 1-2 kraadi võrra. Kui see tõuseb, siis su veresooned laienevad, sinu südamelöögi sagedus tõuseb, sinu vereringe paraneb, sul tekib higistamine, see omakorda aitab sul eemaldada mõningas mahus toksiine, vett on ju.
aga võib-olla see higi ei olegi kõige olulisem, vaid on olulisem just see soojuse stress ise, sest keha ikkagi tajub seda soojuse tõusu või seda stressi kui sellist, justkui sellist nagu kontrollitud väljakutset endale, et ta aktiveerib sellise, öeldakse soojuse šoki nii-öelda valgud, on ju, heat shock proteins, et need valgud hakkavad siis aitama parandada rakkude struktuure, aitavad vähendama hakata põletikku, aitavad või kaitsevad rohkem oksüdatiivse stressi eest, on ju. Ehk siis ta justkui ei ole siis nagu sama trenn, nagu on mingi kiirkõnd, jooksmine, mis iganes, aga ta on kuidagi selline, võib rohkem selline raku kaitsesüsteemi trenn, on ju. Et keha õpib läbi selle mehhanismi siis, mis seal toimuma hakkab, kui me istume selles soojemas ruumis, ta õpetab keha paremini stressiga toime tulema, paremini põletikuga toime tulema. Et see on see nagu, mis võib-olla kõige olulisem on, mis infrapunasaunas juhtub, on ju. Et kõige rohkem on uuritud muidugi südame-veresoonkonna südame-veresoonringkonda, et seda valdkonda, sest ja seal on nähtud, et kui sa seda regulaarselt käid infrapunasaunas, siis sul vererõhk võib langema hakata, on ju, su veresoonte elastsus paraneb, südamehaiguste risk väheneb, et infrapunasaunale otseselt muidugi ei ole ühtegi sellist nii head uuringut tehtud nagu Soome saunale, eks ju, aga no Soome saun, ühes teises siin saates me sellest juba rääkisime ka, aga seal oli siis inimesed, kes käisid 4-7 korda nädalas, tuhanded inimesed siis, 10 000 isegi, et 4-7 korda käisid Soome saunas. Neil oli 50% väiksem risk südame-veresoonkonna haigusteks, 60% väiksem risk insuldiks, on ju, et kuigi nad olid Soome sauna kohta, siis tegelikult infrapunasaunal on hästi sarnane füsioloogiline mõju, lihtsalt see on madalamal temperatuuril ja väiksema koormusega. Aga maailmas väga tunnustatud on ju kliinikud, Mayo Clinic on ju, või Cleveland Clinic, nemad mõlemad on tegelikult avaldanud siis selliseid artikleid või ülevaateid siis sellest, kus täpselt samamoodi infrapunasaun võib parandada südametervist, eriti kui on kõrgem vererõhk. Et see on minu arust tõesti selline hea nagu teada, sellepärast et minnes, ma kohe räägin sellest ka, hiljem räägin nendest riskidest, siis seal on muidugi südame-veresoonkonna haiguste puhul on seal mingi risk olemas. Aga kui sa astud infrapunasauna näiteks mingis spaas, siis seal kohe hoiatatakse, et kui sul on südame mingi teemad, et siis see ei ole sinu jaoks. Aga tegelikult, kui sul neid ei ole, neid, millest ma pärast räägin, siis ta võib ikkagist väga tugevalt just treenida seda südame-veresoonkonda ja ma arvan, et see on üks selline hästi oluline koht, eriti naiste jaoks, sest me teame ju, et meil östrogeeni kadumisega seal postmenopausis suurenevad näiteks südame-veresoonkonna riskid päris tuntavalt. Et siis on hea teada, et sellise mitte nii kuum nagu saun, nagu on Soome saun, on ju, kus on võib-olla ka raskem olla, et natuke madalama kuumusega saunal võib olla tegelikult ka väga hea selline toetav mõju. Nii nagu teiste varasemalt räägitud seadmete puhul, siis infrapunasaun samamoodi on ju, tal omab hästi olulist mõju ka põletikumarkerite vähenemisel. Ja samamoodi omab mõju siis ka närvisüsteemi rahustamisel. Et see soojus, mis seal saunas on, see omakorda või see juba ise võib aktiveerida seda parasümpaatilist närvisüsteemi ehk siis seda närvisüsteemi seisundit, kus sa lõdvestud, kus sa taastud, kus sa seedid, on ju, et selle soojuse tulemusel võid lihtsalt keha hakata rohkem endorfiine vabastama, on ju, läbi selle väheneb meil kortisoli tase, on ju, ja nii edasi. Ehk siis tegelikult see võib olla lihtsalt üks selline meetod, kuidas lihtsalt ennast ka stressirohketel perioodidel toetada.
et minna sinna infrapunasauna. Mina ikka unistan sellest, et mul kunagi on see infrapunasaun ja siis ma unistan sellest, et vahel kui ma tahan, siis ma istun seal vaikuses. Siis kui ma tahan, siis ma panen sinna näiteks meditatsiooni peale või lihtsalt sellise mõnusa muusika. Et, et ühelt poolt on ju äge teada, et sa lähed sinna ja see soojus juba iseenesest on ju rahustab sind. Teiselt on see, et sa ei võta sinna ühtegi seadet kaasa, ehk sa ei tekita endale mingit stimulatsiooni, vaid see ongi selline pausi, nagu sunnitud pausi hetk su jaoks mõnes mõttes. Ja siis, kui sa tahad veel selle mingi lisaleieri lisada, on ju, et kui sa lähed selle 20-minutilisele saunasessioonile või 30-minutilisele, et siis veel paned oma mingisuguse rahustava muusika, viid ennast teistesse ajulainetesse, ajusagedustesse tähendab. Et jah, ühesõnaga selline meditatiivne lõõgastus on see, mis ma oma vaimusilmas kujutan ette, et ma mingi hetk oma koduses infrapunasaunas teen. Mis veel? Sauna puhul on ju, räägitakse tihtipeale ka detox'ist, ehk siis lihtsalt see, et sul on võimalik siis toetada seda, et mürgid eemaldatakse kehast natuke efektiivsemalt. Higi kaudu väljendub või väljub eelkõige meil kehast vesi ja elektrolüüdid ehk siis erinevad mineraalained. Aga võivad väljuda muidugi ka väike osa raskmetalle, võivad, on ju, mingil osas need mikroplastikud, mis meie kehasse on tekkinud. Aga kindlasti saun ei asenda meil maksa või neere, et need ikkagist teevad meil selle detox'i töö ära. Ta lihtsalt toetab seda verevoolu ja seda, et naha kaudu siis nende asjade väljatamist, mida siis maks ja neer on ju, mille osas nad on töö ära teinud. Et mis küll näiteks, kui nahast rääkida detox'ist, siis ma kohe räägin infrapunamatist ka, et kui ma infrapunamatti hakkasin kasutama, siis ma nägin ka seda, et nahk paranes või kuidagi naha olukord, et see mikrotsirkulatsioon nahas siis hakkab paranema läbi selle soojuse, et siis tunduski, et kuidagi nahk on mõnusamalt siledam, kuidagi värskem. Et see võib olla küll üks mõju või selline kasutegur, mida sa sellest veel lisaks silmaga nähtavalt näed. Ja samamoodi nagu teiste puhul on ju, või noh, selle lähiinfrapunavalguse puhul siis ka selle kauginfrapunavalguse puhul see pikaealisuse aspekt on ka teema, et seal on, et see soojusstress on üks asi, on ju, et aga seal on erinevaid selliseid tegurid, mis siis veel aitavad kaasa, et teatud valgud, mis seal meid kaitsema hakkavad, on ju, mis aktiveeruvad just selles infrapunasaunas, et jälle samamoodi nagu see paastumine, nagu cold therapy, et seesama mõjub meile siia ka. Ehk siis infrapunasaun erinevalt siis punasest valgusest ja lähiinfrapunast siis on ju valguse kaudu meid ei mõjuta, aga kuumuse kaudu küll. Ja selline aitab meil siis keha vastupidavamaks teha, on ju, treenida meid sisemiselt selles vaates. Mis veel? Võib-olla räägin siinkohal ära selle, kellele ta ei sobi, kellele ei sobi infrapunasaun. Siis, kui sul on hästi äge südamepuudulikkus või siis näiteks süda ei tule toime mingisuguse vedeliku koormusega või jah, ühesõnaga sellised ägedamad südamepuudulikkused on kindlasti, kus ta ei sobi. Või kui on tugevad rütmihäired või vererõhk on selline hästi ebastabiilne, et kas ta on väga madal või siis ta on väga kõrge, eks ju. Või siis, kui sul on hiljutine selline südameatakk olnud või südamega mingi suurem probleem olnud, et siis tegelikult jah, infrapunasaun võib üle koormata su südame. Sest see kuumus ikkagist laiendab veresooni, su vererõhk ikkagist seal mängib, on ju, et siis tõesti ei sobi. Aga jällegist erisust teha sellest, et kas sul on südameprobleemid või siis sa lähed sauna, et treenida oma südant, et sul ei tekiks need probleemid, on ju. seal on need erisused olemas. Lisaks ei sobi siis, kui on tugev maksakahjustus,
või tugev neerupuudulikkus, sest ikkagi sa higistad seal tugevamalt, onju, ma rääkisin, et siis elektrolüüdid ja vedelik tuleb rohkem meie kehast välja. See omakorda võib tekitada meis dehüdratsiooni, onju. Et seal on erinevad sellised süsteemid, mis siis võivad hakata mõjutama, kui sul on tegelikult neerupuudulikkus või näiteks, kui sul on siis ma ei tea, maksaga suurem probleem, näiteks tsirroos on ju, siis seal võib ka tekitada see saun sinus veel suurema stressiallika. Raseduse imetuse ajal täpselt samamoodi on ju, et see on ikkagist omakorda stress, see saun seal ja siis ta võib mõjutada, see termiline stress võib mõjutada loote arengut. Imetamise osas lihtsalt pole uuringuid tehtud, on ju, sellepärast seda tavaliselt välitakse või öeldakse, et ära imetades kasuta, aga me tegelikult ei tea, kas imetamisel on mingisugust tugevamat mõju või mitte. Aga millal veel kindlasti vältida, on siis, kui sul on mingi äge infektsioon, kui sul on praegu hetkel palavik, kui sul on mingisugune tugevam põletikuline haigus, et see kuumus ikkagist võib võimendada seda põletikulist protsessi. Et siis ikkagist lükata see edasi, kuni sa oled tõesti paranenud. Terviseprogressi Instagramis tuli ka küsimus, et kas infrapunavalgus tekitab vähki või siis oli seal küsimus, et ma olen kuulnud, et vähi korral seda ei või kasutada ja nii edasi. Lühike vastus on see, et infrapuna ja punane valgus ja lähiinfrapuna või kauginfrapuna valgus ei tekita vähki, et need on kõik sellised mitte ioniseerivad valgused, et nad ei lõhu DNA-d, nad ei käivita sellist UV sarnast siis protsessi on ju, et UV kiirgus on ikkagi see, mis, mis võib, on ju, seal tekitada küll vähki, kui me räägime näiteks solaariumitest, on ju. Et aga ja see punane või siis lähiinfrapuna valgus siiamaani ei ole ühtegi sellist tõendit, et see algataks või soodustaks näiteks nahavähki, on ju. Et tihtipeale tegelikult või noh, järjest rohkem kasutatakse seda onkoloogilises toetavas ravis. Näiteks kui on suu limaskesta mingi põletik on ja siis selle ennetusravi ajal kasutatakse. Ja seal on hästi tugevad rahvusvahelised juhised, kuidas siis arstid seda kasutavad. Ja kui vähikolle on olemas, siis jah, seda ei lasta otse nii-öelda sinna kasvajasse või sellesse koldesse ilma onkoloogi juhiseta. Aga see on pigem minu kõikide teadmiste kohaselt ettevaatusprintsiip, mitte selline, et on tõestatud, et sellel on mingi kahju. Ja ühesõnaga seal ei saa ühte patta panna siis nende solaariumite ja nendega on ju, et nende valgustega, punaste valgustega. Et jah, ühesõnaga ei ole piisavalt, ma ütleks nii, et ei ole piisavalt kliinilisi uuringuid, mis kinnitaks, et see on ohutu, kui on aktiivne kasvaja, on ju, aga pole ka tõestatud, on ju, et seal on, et kumbagi pidi, et pole teada, et ta kahjustaks, aga pole ka tõestatud, et ei kahjustata. Et ma tean, et Harvard Medical School'is on ju, seal erinevad teadlased rõhutavad seda, et see fotobiomodulatsioon, et see on ohutu. Aga nemad ka ütlevad, et aktiivse vähi piirkonnas otsest valgustamist nad ei soovita, kuni onkoloog on kinnitanud, et see sobilik on ju. Et aga kust ta tuleb kus see mingisugune info tuleb, et see ei sobi ja see tekitab vähki või et siis tihtipeale ta on seadmete kasutusjuhendites olemas, on ju, et ta on olemas sellistes kliinilistes standardjuhistes, et lihtsalt täpselt samal põhjusel, et neid uuringuid lihtsalt tegelikult ei ole. Mis siis veel selle kohta öelda? Jah, et mõnes uuringus tegelikult on isegi leitud, et ta vähendab kasvaja järgset põletikku ja kiirendab on ju kudede taastamist, ehk siis, et see nagu kaudselt on nagu vastupidine tõestatud, on ju, aga jah, seal on nagu ettevaatus on ühesõnaga põhjendatud, kui on aktiivne kasvaja.
on ju, või siis, kui inimene saab näiteks keemiaravi või ta saab kiiritust, et siis tuleb neid ajastusi ja kõike ja neid doose ja asju kõike kooskõlastada oma raviarstiga. nii kui küsida, kui tihti siis infrapunasaunas peaks käima, siis tegelikult hästi sarnane soovitus nagu Soome saunaga, et tegelikult 3–5 korda nädalas, umbes 20–30 minutit korraga ja see kraadide ulatus on seal tavaliselt 50–60 kraadi on ju, et see on siis see piisav aeg, et aktiveerida rakkude kaitsesüsteeme, et hakata parandama vereringet on ju, tugevdada südametervist on ju, et pigem ongi see, et mitte teha ükskord mingi tugev hardcore saun, vaid pigem järjepidevalt ja sellises heas mõnusas temperatuuris on ju ja paraja stressiga. et siis ta on täpselt samamoodi nagu lihastreeninguga, et see järjepidevus sellel treeningul on palju suurema kasuteguriga kui see, et sa ükskord lähed trenni, tõmbad ennast ribadeks ja siis oled taastud ülikaua on ju. Vot, aga kui käia siis saunas, siis on hästi oluline see, et kui ma rääkisin higistamisest ja elektrolüütide kadumisest, et siis sa tegelikult pärast sauna ikkagist jooksid vett, pärast higistamist üldse, et sa jooksid vett, kuhu ja ideaalis on ikkagist erinevad mineraalained lisatud, need elektrolüüdid on juurde lisatud. 4-soola segu või mineraalainete segu või keldisool või midagi sellist on ju. et see mineraalidega rikastatud vee joomine sellel hetkel on hästi-hästi oluline, et kui sa tuled sealt higistamise rallilt maha. et ühesõnaga see jäi mul enne veel ütlemata. Rääkides infrapunamatist, siis kes ei ole sellest kuulnud, siis infrapunamatt on selline, ongi matt, kuhu sa sisse lähed, on ju. et ta ei ole selline suur saun, on ju, lihtsalt füsioloogiliselt ta teeb täpselt sama asja, mis teeb infrapunasaun, aga ta on lihtsalt, on ju, selline koht, kuhu sa sisse ronid. et täpselt samamoodi kehatemperatuur tõuseb, veresooned laienevad, on ju, kõik need asjad täpselt samamoodi töötavad. et selline sügav soojus selle mati sees on siis see, mis tegelikult need protsessid täpselt samamoodi käima panevad. ja need kasutegurid on tegelikult väga sarnased, et ma olen paari uuringut näinud, mis on näidanud seda HRV ehk siis heart rate variability paranemist on ju pärast 30-minutilist seanssi, ehk siis täiesti võrreldav selle sauna mõjuga, ehk siis see, kui hästi sinu keha ja närvisüsteem nagu rahuneb ja taastub, eks ju. et samamoodi 3–5 korda nädalas, väga okei teha. pärast seda saab samamoodi joo palju elektrolüütidega vett on ju. aga miks tavaliselt noh, kui ma ennem lugesin ette kõik infrapunasauna ja kasutegurid, siis infrapunamatti kasutatakse tihtipeale kaalulangetuse eesmärgil, sest see on jälle turunduslikult midagi, mida meil on räägitud, on ju. et siis ta ei ole päris nagu müüt. Aga mis seal juhtub, on see, et sa higistad palju ja siis tõesti pärast seda seanssi sa võid olla isegi 1,5 kilo kergem, on ju. aga kui sa pärast on ju jood vett, siis sa saad selle vee tagasi, ehk siis see kaotus on tavaliselt vedeliku kaotus, mitte ilmtingimata kohe rasvkoe vähenemine. aga kaudselt ta tegelikult võib ikkagist toetada, kui sa oled praegu sellises faasis, kus sa tegelikult oled võtnud oma elustiili kätte, on ju. tegeleb sellega, et toit oleks normaalne laual on ju, et sa liigud piisavalt, on ju, et sa magad hästi, et sa oled tegelenud stressi ja närvisüsteemiga, siis ta tegelikult võib kiirendada seda rasvakaotuse protsenti küll, sest samamoodi on ju seal südamelöögisagedus tõuseb, on ju, see soojusstress on ju aktiveerib nende mitokondrite tööd on ju, vereringe paraneb. sealt võib juhtuda see, et sinu insuliinitundlikkus võib hakata paranema, eks ju, et ainevahetus võib kõige selle mitokondrite kõige töö mõjul on ju paraneda. et see kaalulangus siis sellisel juhul ei tule tegelikult otseselt ainult saunast, on ju, see tuleb sellest, et keha hakkab lihtsalt efektiivsemalt tööle, eriti kui seal juures on tervislik elustiil ja toitumine. et siis see infrapunomatt või see infrapunosaun hakkab võimendama neid tulemusi, ütleks mina. et võib-olla on
inimesi, kellel on nii, et ma mitte midagi elus ei muuda ja ma käin seal matis ja ma aina kaotan kaalu, et jah, võib-olla tõesti, aga see ei ole see võib-olla, mida mina tean, et on loogiline, et juhtub, onju. Ma mõtlesin rääkida ka sellest, et millal mingeid seadmeid kasutada, onju, et kui su eesmärgiks on energia tõstmine, meeleolu tõstmine, taastumine pärast trenni, siis on hea kasutada seda punast ja lähiinfrapuna valgust siis pigem hommikul. Need aktiveerivad, onju, mitokondreid, võivad seda ärksust tõsta, nii nagu päikesevalguski mõnes mõttes, onju. Et õhtuti ta võib tegelikult sind rohkem aktivatsiooni viia, aga õhtul näiteks sobib see, kui sa suunad teatud valguse teatud lihastele või liigestele, et siis see ei tohiks üldiselt mõjutada seda, et sa jääd kauemaks üles, onju. Aga näiteks infrapunasaun või see infrapunamatt oma kehatemperatuuri nii-öelda seda kuumuse mõjul on ju, ta võib aktiveerida on ju seda parasümpaatilist närvisüsteemi ja pärast, kui see kehatemperatuur pärast seda sauna langeb, et siis aitab sul tegelikult paremini uinuda. ehk siis võib-olla see saun on hea õhtuses režiimis on ju rohkem, aga võib ka hommikul, et seal ei ole see, et sa pärast oled hullult väsinud, aga võid olla, mina olen tavaliselt väsinud, kui ma olen saunas ära käinud. et siis ma olen pigem sihuke hästi sossu on ju. et jah, et seal on selles mõttes mingi vahe ikkagi sees, millal kasutada. Mida mina siis kasutan täna kokkuvõttes ise isiklikult on, ma kasutan siis seda FlexBeami vahepeal. Mul ei ole küll endal väga seda vaja olnud. Ma olen seda kasutanud, tegin ühe testi, kus ma panin teda siis oma kintsudele, venitusarmidele. Et ma nägin seal küll, et kui ma seda aktiivselt tegin, siis tegelikult väike muutus hakkas juba toimuma, et naha ikkagist, nahas hakkasid need muutused toimuma. Aga jah, mul siin peres on erinevate valude korral teda ikkagist mitu korda kasutatud ja on aidanud ja paar korda on niimoodi olnud, et kui ma ei tea, mängin lastega või müran või istun mingis hästi vales asendis, siis lööb alaselga siukse imeliku valu, et siis ma olen selle peale pannud ja on aidanud, onju. Meil infrapunasauna ei ole, siis infrapunasauna mul kodus ei ole, küll aga siis on mul see infrapunamatt. Mina ostsin selle Northern Beauty'st, küsisin neilt kõiki sertifikaate, tegin korraliku kodutöö ära. Ma olen hästi rahul oma ostuga, et ma saan ikka hästi mõnusalt oma higi lahti. Et aga ainus asi, et kui sul plaanid sealt osta, et siis ära neid plastikkotte kasuta, mis nad seal kaasa annavad, et kuhu siis sisse pugeda, mis hoiab seda seadet või seda matti siis higivabalt. Et soojuse plastik vist kokku ei käi, onju, meie kehasse pole neid plastikkomponente juurde vaja. Isegi siis, kui sa mõtled, et aga siis ma ju higistan selle plastiku või selle kilekoti sees veel rohkem, siis ei, onju, teeme nii, et ei. Mina ise kasutan ühte hästi suurt puuvillast lina, et panen selle sisse, onju, või siis lasin emal õmmelda sellise froteerätikust nagu sellise kotikese, kuhu ma sisse siis poen ja siis ma vahetan neid kahte sisu. Ja ma küsisin Northern Beauty'st sulle sooduskoodi ka, et kui sa seda matti plaanid kunagi osta, et siis northernbeauty.com/terviseprogress, et siis sa saad selle toote natuke soodsamalt. Ma panen selle lingi siia alla ka. Ja mis ma veel kasutan või tegelikult ostsin endale ja praegu see on mu ema juures, aga on siis seesama paneel, lähiinfrapuna paneel. Et see on siis ka, selle ma ostsin küll Amazonist, aga loodetavasti siin Eestis ka varsti neid rohkem saada on. Igal juhul, kui sa hakkad mingit seadet endale ostma, siis tasub hästi tugevalt teha see kodutöö ära. Küsi kindlasti CE märgist, C nagu C-vitamiin on ju ja E nagu E-vitamiin. Et siis see näitab seda, et vastab Euroopa Liidu ohutus- ja kvaliteedistandarditele. Kui seadmel on olemas, kui see kodulehel ei ole, siis küsi on ju nendelt. Ja kui nad ei jaga suga, siis on kahtlane. Kui seadmel on olemas CE medical device, siis see on veel eraldi nagu meditsiiniseadmete direktiivi all ja see on juba palju tugevam tase, kui see lihtsalt see CE on ju. Et need on seal ikkagist bioloogilise ohutuse ära testinud ja nii edasi. Hea, kui on olemas erinevad ISO standardid, küsi ka neid. Lihtsalt, et on ikkagist sellised kvaliteedimärgis eraldi veel olemas. Aga ma soovitaksin veenduda ka selles, et seadmel on madal EMF emissioon.
ehk siis on mingisugune tõestus siis sellel brändil selle kohta, et tal on madal elektromagnetvälja kiirguse tase. Seda EMF-i on meil kõiges on ju, telefonis on ju, föönis, wifi's on ju, igal pool. Infrapuna matis võib ka olla, aga selle elektromagnetvälja siis tase, selle kiirguse tase sõltub hästi palju disainist, hästi palju sellest, kuidas on maandatud seda, on ju, kõike seda, et seal tegelikult võib olla väga suur erinevus, kui palju sa tegelikult saad seda kiirgust erinevatest seadetest. Ehk siis et kui seade on ikkagi kehale väga lähedal, on ju, nagu see näomask on või nagu see matises lamamine on, siis lihtsalt seda, et öeldakse, et on low EMF või madal EMF tase, et kui tootja ei näita sulle ikkagist numbreid või ei näita sulle mingisugust tõestust, siis mina pigem nagu ei ostaks seda. Ehk siis pigem on ju ikkagist vali see, kes suudab selle ära tõestada. Et mina olen nüüd ikkagist alati küsinud ja siis või siis on täpselt see, et sa hoiad seda mõistlikku distantsi, on ju, et ikkagist on seal 30 sentimeetrit kaugemal sinust see paneel ja nii edasi, eks ju, et siis see IMF-i kokkupuude väheneb ikkagist. Või siis sul on võimalik osta selline IMF-i maandatud pistik või selline maandus, mingi jubin on ju, mida ka müüakse. Kui ei ole täpselt teada, mis selle IMF-i tase seal on. Aga võttes siis kokku kogu saate, ma loodan, et sa oled selles osas nüüd natukene targem, et mis see on, kas see on meile hea, millal seda kaaluda, millal mitte kaaluda, kui tihti seda teha. Aga nüüd sa siis tead, et punane valgus on rohkem sellistele peamistele nahakudedele, on ju. Lähiinfrapuna läheb sügavamale, mõlemad töötavad mitokondritega, on ju, lihtsalt erinevas kihis ja siis infrapunasaun ei tööta siis valguse kujul nagu need kaks, vaid töötab kuumuse kaudu, aitab on ju südant toetada, vereringet toetada, lõõgastada keha rohkem. Kõik kolm vähendavad siis põletikku, kõik kolm toetavad taastumist, aga mitte ükski nendest kolmest ei ole imeseade, et niisama ise nad mitte midagi ei paranda. Nad lihtsalt aitavad siis kehal teha seda, mida keha niikuinii oskab. Mis on veel oluline, on see, et kui sa tahad tulemusi ja efekti, siis on oluline järjepidevus, mitte intensiivsus. Et pigem siis 10-20 minutit järjepidevalt, kui see, et sa istud hästi harva seal ja hästi paned hullu, on ju. Ja et ajastusest rääkisime, et ajastuse osas on oluline siis, et võib-olla pigem neid punast valgust ja lähiinfrapuna kasutada pigem päeva esimeses pooles, et ei hakkaks mõjutama siis und ja jällegist saun ja infrapunamatt toimivad hästi üldiselt õhtuti, aga jällegist jälgi hästi palju iseenda keha. Ja jälgige ohutust. Ühelt poolt seadme ostul nende standardite jälgimist, eks ju, aga ohutust ka see, et kui sul ikkagist on need erinevad nii-öelda seisundid, millest täna juttu oli, on ju, mingid tugevad südame-veresoonkonna haigused või rasedus või mingi infektsioon, et siis tuleb olla ettevaatlik. Aitäh, et sa kuulasid. Hea meelega nagu alati ootan sinu tagasisidet, kas see oli sulle väärtuslik, mida sa siit kaasa võtsid, kas sul tekkis lisaküsimusi. Kui sa tahad terviseprogressi tegemistega kursis olla, siis jälgi ikka Instagramis terviseprogress või liitu minu uudiskirjaga tervisearengutreener.ee/uudiskiri. Ja terviseprogressi tegemistele saab ikka hoogu anda Patreonis, patreon.com/terviseprogress. Aitäh, et oled minuga ja mis siis muud kui järgmise korrani.